please. I shall inform milady of your arrival. ต้องต่ำอีกแล้วโอเคก็สวัสดีด้วยละกันนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สตรีม Wuthering Waves ก็ไลฟ์ต่อเนื่องเลยนะครับก็วันนี้อยู่กับไลฟ์สตรีมที่16แล้วนะครับหลังจากที่ไม่ใช่16ดิ17โทษทีวันนี้อยู่กับ Wuthering Waves ไลฟ์ที่17นะครับผมเนาะก็ไลฟ์ที่แล้วนะครับแน่นอนทางผมได้ทำการเล่นเนื้อเรื่อง 1.4 กับ 1.2 ไปนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องหลักแต่ไม่ใช่หลักจ๋าอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนาะก็เนื้อเรื่องดีนะครับผมเนาะโอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อเนื้อเรื่อง 2.2 เลยแล้วกันนะครับผมเนาะเพื่อบางคนสงสัยนะครับว่าทำไมถึงเปิดมาเป็น 2.2 เลยล่ะแล้ว 2.0 2.1 ไปไหนเล่นไปแล้วก็คืออยากจะบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยตอนที่ผมกลับมาเล่น Wuthering Waves เนี่ยมันเป็นช่วงที่น้องบาทหลวงขายอีกไม่กี่วันเดี๋ยวมาขายพอดีมั้งผมเลยมาเล่นตอนนั้นจริงๆตอนกลับมาเล่นคือรุ่นน้องมันชวนกลับมาเล่นก็เลยแบบเล่นดูแล้วกันผมก็ไม่รู้หรอกว่าในเรื่องที่ผมเล่นคือมันคือ 2.0 น่ะนะครับก็เลยแบบกลายเป็นว่าได้มาอีกทีนู่นเลย 2.2 นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเรื่อง 2.2 กันยาวๆเลยแล้วกันนะครับผมเนาะเสียงแบ็คกราวด์ประมาณนี้น่าจะโอเคดูกันต่อเลย That won't be necessary. ก็เหมือนเดิมนะ
ถ้าตรงไหนที่ผมอยากข้ามก็ขอข้ามเลยแล้วกันนะ Most เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่ especially when it was I who extended the อันไหนที่รู้ invitation. สึกว่ามันควรอ่านก็อ่านแล้วกันส่วนที่สองเนี่ยอันนี้เป็นน้องต้องไม่ใช่น้องเนี่ยต้องเรียกว่าเจ๊ Cantarella Phasalia, 36th เจ๊แมงกะพรุน century of the Phasalia family. I'm pleased to make your acquaintance. Honorable Laureate. เจ๊แมงกะพรุน the ก็ new ใกล้ crown อยาก of the ได้นะ Gonzal. แต่ไปเปิดตัวนั้นแทน เปิดตัวอะไรวะ น้องผมขาวที่แปลงร่างผมแดงได้อ่ะ ไปเปิดตัวนั้นแทน Very well. If you insist, I see no reason to refuse. You may also call me Cantarella. แต่ตั้งแต่เข้า2.2ก็ผมก็จะพยายามอ่านแล้วกัน Shall we proceed to my study? เพราะว่ามันใกล้มันผมคือผมใกล้จะถึง2.4แล้วนะ อันไหนที่อ่านได้ก็อ่านแล้วกัน อันไหนที่รู้สึกน่าเบื่อผมก็จะขออนุญาตข้ามแล้วกันเนาะโฆษณาเดี๋ยวค่อยเล่นคริสตัลออฟแอตแลนด์เดี๋ยวค่อยเล่นดีกว่า ขอเล่นวิเทอร์ลิงก่อน เดี๋ยวแอตแลนด์ค่อยเล่น เดี๋ยวแอตแลนด์ค่อยเล่นเอาทีละเกม แต่แอตแลนด์ไม่ค่อยอยากเล่นเลยวะคนดูไม่ค่อยมีเลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ Won't you have a seat? I hope you'll accept this tea as my way of apologizing for the incident with Gilberto. Members of the family may have troubled you, but there is no stain that can't be washed away. Every sorrow has its own way of fading, don't you think? You still hold a grudge? Won't you accept my apology? This tea, is it from Jinzhou? I invited you here to ask that you might serve as a mediator. Before we get into that, there's something I want to know. I imagine it concerns the Phasalia family's true beliefs. It would seem Gilberto's mind is beyond saving. But let's not dwell on that. What is your opinion on the current state of Raguna? So you've noticed something is amiss. As expected, from someone who's felt the weight of a Threnodian invasion firsthand. And what exactly do you find most unsettling? Why haven't the Threnodian and the Sentinel ever shown themselves? Because the Threnodians' invasion of Raguna has long since concluded. The Threnodian, so named Leviathan, possesses the power to merge and assimilate. It uses distorted beliefs to spread a spiritual plague that slowly devours civilizations from within. Though the previous two attempts were thwarted, the tall mast of the galleon that is Raguna has already been snapped in half. Now
the blissfully ignorant masses walk hand in hand toward an abyss they cannot see. Friend or foe, as a newcomer to this land, can you really tell them apart? Yes and no. On one hand, there's the truth of the Order's beliefs. On the other, there's our family. The Threnodian doesn't take kindly to those who know the truth. We've always been under its whispers. Once the soul fractures, the mind will follow, until only a puppet remains. Now that we've come this far, there's nothing for me to hide. My only hope is that once you learn everything, you will carefully consider my request. Come, the truth you seek lies in the deepest part of the castle. It's thick with dust. Hard to believe they're truly worshipping it. The aroma from these plants. It's the same scent. This is it. Are you prepared? Yes. Now that we're here, I'm afraid I can't let you leave, even if you want to. Just as I expected, the Threnodian took notice of you the moment you learned the truth. What you see in this sanctuary is the Sentinel in their true form. A majestic steed that galloped with the wind, not a creature of the ocean's depths. The Order worships a half-horse, half-sea creature divinity, a form the Sentinel assumed only after being corrupted by the Threnodian. Although the Sentinel's will has yet to fade, who knows how much longer they can endure. I wish to ask you to persuade the Sentinel of Jinzhou, Jue, to come to Renacita, to save Imperator. In return, I will agree to whatever condition or request you make. I understand the position you are in. Word has it that you're currently staying at a hotel and are at odds with the Order. Perhaps a stay at my estate would suit you for the remainder of your time in Renacita. I can offer you a glimpse into Renacita's past, and you'd be spared the Order's unwelcome attention. There might still be a path forward. โอ้ยเชี่ยโทรศัพท์ Carlotta เกือบตก once helped me interpret some stained glass images. The story it told was very similar to what you described. Only วัน more นี้ wise สวัสดี and จ้า clear.
It mentioned a maiden who would emerge as the Sentinel's โทรศัพท์เกือบต resonator ก and ไว้ later save Renesita. Do you think that's also a lie? โยโย่วันนี้โตวันนี้ The part regarding the maiden isn't entirely fiction. The Sentinel does indeed appoint a maiden to be their resonator, though not in the way the Carnival would have you believe. No. It's through resonance with a very particular artifact. That's because Imperator wields the power to split and manipulate space. With it, they can withdraw a portion of power. That power's frequency will match the Imperator's own. This is how the Sword of Divinity, Turvin, came to be. To resonate with the sword is to resonate with the Sentinel. Only the Chosen One may hope. Then what about Cardathea? The martyred maiden. Perhaps she resonated with the Threnodian. Or perhaps, but choosing her could not have been the Sentinel's will. The maiden was already dead. In the past, each year the Thessalia family would hold the divine trials to select those with the strongest will. These young women would attempt to resonate with Turvin's powers, while overclocked, of course. Though none succeeded, some saw fragments of the truth hidden within the resonance. I was one of them. There was a moment where I glimpsed the Sentinel's corrupted form and the inverted ruins suspended in the sky. I also learned that only Turvin can break the barrier of that sonorosphere. When I awoke from that vision, I discovered a line of words inscribed onto my hand. I would never mistake my own handwriting. That is precisely why I'm searching for other possibilities. The words were... An inverted ruin suspended in the sky. If Turvin is the key to entering the sonorosphere, it stands to reason that Imperator may have played a role in the sphere's creation. If I can confirm that Turvin was truly left by Imperator, at least it would prove that neither are lying. Cantarella said she was overclocking when she tried resonating with Turvin. That's exactly what happened with Jinshi. Could Imperator be trying to restore their power through a second awakening? If that's the case, my permission should cause a reaction. That's one way to confirm what they're saying. By all means. Rover, who are you really? The Sentinel's arbiter? Well, I have some information and theories of my own. Care to hear them? Please, enlighten me. ดึงดาบได้ I would never have imagined someone ดี already นะไม่ข้าม considered a martyr เห็นดึง could ดาบ still ได้ be โอ้โห alive.
What surprises me even more is the connection you have with the Sentinel. We Thessalians revere Imperator as our one true divinity. Would it be more fitting to address you as Master? Then are you willing to help rescue our Sentinel and pull Rinus? The only question now is how we reach Cardathia and Imperator's Sonaro sphere. We can discuss it on the way. So you are the one that Cardathia sensed wandering outside the Sonaro sphere. A question that you already know the answer to. Why bother asking? Although being described as a jellyfish. There is a cable car in the lower levels of the Phasalia estate that leads directly to the Sonorosphere. The mechanism beside that wall can activate the lift. คือดาบเราเลยเหรอไม่น่าใจทำไมรู้สึกเหมือนเป็นดาบน้องมังกรไม่ใช่น้องมังกรดิน้องยูนิคอร์นขึ้นเรือกัน You seem perturbed. Are you still gathering your thoughts? Everything that's happened has all lined up so perfectly. It makes me think it's too good to be true. I'd like to share a different perspective. Rivers eventually converge into the same ocean. If a goal is mutual, then it's only a matter of time before they meet. Our choices and our will have led us to this situation, not the wishes of fate. You are quite different from what the rumors say. Oh, and what rumors have you heard? That you're a recluse, a mystic obsessed with the crafting of poison. Oh, and that you poisoned your predecessor. Those kinds of rumors. A recluse? On the contrary, I've been searching for a solution to the Sentinel's plight, and rarely return to Renacita. After most of my leads fell short, a friend at Mingting in Huanglong introduced me to the stories they were telling of you. A friend? All the affairs of Huanglong's states eventually land in one person's hands. Would you care to take a guess at the identity of this friend of mine? Why not put the other rumors to rest? Because the rest of them are all true. I see it'll take more than that to rattle you, huh? I assure you, this is no jest. We Thessalians have lived under the Threnodians' whispers for generations. Once the soul fractures, the mind will follow until only a puppet remains. When the soul of the ruling head falters, Thessalia tradition dictates that the successor usher them into eternal slumber with a poison of their own making. My succession ritual? Well, an unforeseen incident gave rise to whispers that sparked those rumors. How long has this been going on? For centuries. Every generation. Outside, they call me the Bane, but historically every head of the Thessalia family has carried such a title. It just so happens that I am the most potent one yet. We've reached the old seminary's undercrypt.
The gateway into the sonorosphere itself lies at its center. We shall continue on foot from here. Strange. This area was clear of tacit discords in my last visit, and there's no tacit field nearby. Could they have come from the sonorosphere itself? Didn't think there would be gull pups here. Interesting. I've never seen such little creatures before. Would you mind sparing a few for me? I better not ask what she plans to do with them. Feel the tide pour. The road ahead will not be an easy one. What exactly happened here? The second dark tide. It occurred right here at the Avonolium, the largest seminary ever built by the Order. It arrived on the very day the Blessed Maiden passed her trials and was crowned by the Order. A day when the leaf burned brighter than ever. And when the darkness... เดี๋ยวขอมาแป๊บนึงขอล้างหน้าก่อนเหมือนจะหลับว่ะเดี๋ยวมาแป๊บนึง These days, what most people remember is the seminary disappearing into the sky. But in truth, the dark tide that should have spread across Rinasita vanished along with it. Yet due to a lack of records, the second dark tide slowly faded from memory. I was there when it all happened, still an ordinary member of the family, watching it unfold from a boat just outside the seminary. It wasn't until later, when I attempted to resonate with Turvin, that I gained a partial glimpse of the sonorosphere's interior. Sounds like someone inside the seminary did something to stop the spread. Precisely. It could very well have been Cartathia's doing, but, as with the first time, there's also the chance it was the Sentinel who turned the tide. I can sense the conflict within you, the temptation to trust your maiden. But it's best to keep those thoughts to yourself for now. But the Threnodian knows where the heart is weakest, and it is there it strikes the hardest. มาเล่นต่อ Of course, it's never too late to เมื่อกี้นี่ place คือ your trust จะหลับจริง when ๆนะน่ะ the evidence is clear. จะหลับคาคอมแล้วเมื่อกี้เนี่ย But now is not the time, is it? ติดบอได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะหลับแล้วเมื่อกี้นี้ จะหลับคาคอมแล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยนะร่างกายปรับตัวไม่ทันร่างกายปรับตัวไม่ทันตื่น8 โมงตื่น 9 โมงแต่เสือกนอนตี 3 The gateway Oh, into yeah, the they could, yeah. sonorosphere is just on the other side of this bridge. เสาเปิดให้เลย This เหร is อ the furthest I've ever managed to venture. Judging from the bits of information the Yeah. Sentinel gave me, Turvin is the key to ไป entering the จบ2.0 sonorosphere. เร็วจัง อืม And who can wield the sword of divinity but a blessed maiden? พี่ยังงงเลยว่ากูเล่นไปได้ไงวะ You said you left แบบเอ้า yourself a กู message เข้าสู่ saying that the ซื้อ maiden ตอนไหน was วะเนี่ย dead. มันยังงงเลยแหละ That's why I sought aid from the other พี่ยังงง sentinels. เลยว่ากูมาซื้อตอนไหนวะ It's a shame they all refused. Luckily, you've คือ brought ประเด็น me คือ here. พี่เล่นโดยไม่รู้ตัวเว้ยเอาตรงๆเลย พี่เล่นโดยไม่รู้ตัวว่าอ้าวแบบที่กูเล่นมันคือแบบที่กูเล่นมันคือ 2.0 นะเว้ยแต่เล่นได้แบบงงๆอะมัน2.0 แบบ 2.0 ปุ๊บข้ามไป 2.2 เลยเหรอ ใช่ อ๋อไปเก็บไปยาวๆเราเมสเสจที่อะไรวะเกมเดิมแล้วมั้งน่ะนึกว่าจะอวดโซโล่เลเวลลิ่งอีก ไป ไอ้
ไอ้ อืม ไอ้เนี่ยวะ ก็ไอ้มันในจ้องพี่นี่แหละมันเคยมาอยู่จ้องพี่ครั้งหนึ่งแล้วทีนี้มันทำงานไง อืม ไอ้เฮนี่มันชอบอดตัวละครตัวโลเลเวลลิ่งไงเล่นขู่ไม่ให้เล่น กูก็ไม่ได้เล่น ไม่รู้ว่ามันน่าเบื่อ อืมเกมมันเหมือนจะดีแต่ว่าไงดีอ่ะ เกมมันเฉพาะกลุ่ม อืมไอ้ดาบที่เราถือนี่มันคือดาบน้องยูนิคอร์นได้ไหมเดี๋ยวเล่มหนึ่ง หืม ดาบที่เราดึงมาอ่ะ ดาบไม่ ไม่ใช่ มันคือดาบของเราใช่ไหม ไม่ใช่ดาบเราดิ เนี่ยที่พี่หมายถึงคือน้องคนนี้ใช่เปล่า น้องยูนิคอร์น เหมือนจะเป็นดาบน้ำอะ อ๋อ อืม yes ถือเต็ม10ไปเลย เย็ดแกไว้ก่อนเลยซับซึ้งไว้ก่อนแล้วค่อยดาร์กไว้ทีหลัง Greetings. I'm Contathea, and you are? Cantarella Phasalia. Oh, a Phasalia. It seems your ties with the Order are more complicated than they appear. I had the privilege of watching the Blessed Maiden's performance at the Carnival once. I'm rather surprised. After all this time, you still look exactly as you did that day. But you and I should be around the same age. I'm also unsure of what's happened to me. I've been searching for answers. This must be the sort of divinity. Turvin. The one with the Sentinel's powers sealed within. You shouldn't have knowledge of this sword. Memories flowed into สอง my จุด mind สอง just เสร็จ as ปุ๊บ you ต่อ entered ด้ว the ย2.3 ได้ไหม Sonoros หรือว่ารอ Wanting me 2.4 information about the sword's 2.4 origins. อ๋อ 2.0 จะปุ๊บก็คือไป 2.4 เลยใช่ไหม that only those who อ๋อ rescued ที่เหลือก็คือเป็น Turvin เควส glimpses ลอง outside. ม่วงหมดเลย ประมาณนั้น อืม เฟซตัวละครเฟซม่วง อืม Would you mind if I tried touching it? ถ้าเอาเนื้อเรื่องมันก็มีแค่ 2.1 กับ 2.4 ใช่ไหมที่เหลือคือยังไง มันเนื้อเรื่องเสริม 2.0 ก็2.0 2.2 แล้วก็ 2.4 2 ก็ในเรื่องตัวละครนั่นแหละช่วงพัก 2.1 ใช่ปะ 2.0 แล้วก็ 2.2 แล้วก็ 2.4 อ๋อ ไอที่ข้ามคือมันคือพักหมดเลยใช่ไหม Resonator I am ต้องพักหมด is now อ๋อ ไอ perfectly ที่ข้ามคือพักใช่ไหม 2.1 กับ ใช่ If I am not the 2.3 Sentinel's 1 กับ resonator, 3แล้วพัก อ๋อ แต่แพทเนี่ยพัก this mean แต่ถ้าเล่นกันอยู่เนี่ย อืม Don't jump to conclusions just yet. ก็กล่าวว่าเล่นให้ That หมด doesn't ก่อนแล้วก็ prove ค่อย the ไปเล่น Threnodian's ในเรื่อง resonator, nor that you ate ที่ its เหลือดีกว่า cause. อันไหนได้เพชรกูเล่น อันไหนไม่ได้เพชรปล่อยแม่ง huh? เอาเพชรอย่างเดียว อยู่เพชร This connection formed ตรงนี้ between อยู่ the เป็นมากเลย Sentinel and the Threnodian, the second dark tide, and the forming of this Sonorosphere. Right now, you're the sole survivor of whatever happened Oh. that day. ฮะ You really don't remember anything? เอาก็ดู อืม As you spoke, I remembered a few more things. There are two other swords. The Sword of Discord, Hognis, and the Sword of Virtue, Haltia. Yes. Did you see them too?
Placing the 3 swords on their respective pedestals should break the seal of the main tower. But why would this information be revealed to me now? Is this the Threnodians' doing? If we do nothing, we'll never get any answers. Instead of speculating, we should use the clues we've gathered so far. Lady Maiden. Please, Cartathea would suffice. I am but a fake after all. I've waited for this moment, this chance to save the Sentinel and my family. I will not turn back, even if this does turn out to be a trap. สวัสดีท่าน If โยไอ the ครับผม thought สวัสดี of ครับ a final answer troubles you, then I suggest you step aside. Rover and I will take care of this matter. Since you are willing to overlook the possibilities of a trap, then there's no reason for me to worry and turn away. I underestimated your resolve. I'm sorry. Simply place Turvin on the pedestal behind me, and this tower will elevate itself. What you said to Cartathea back then? เอาดาบไปเก็บที่เดิมอะไรลงอะไรขึ้นมาวะเนี่ยลิฟต์แน่ๆอ้าวลงไปเอาลงอย่าไปข้างล่างไอ้ย้ายมือไปข้างบนเดี๋ยวโอ้โดนแรงล้มถ่วงAre you all right? The gravity that occupies this ผม space นึ is ก the ว่าอะไรโดน opposite ล้ม of ถ่วง what you're used to. It took me some time to get used to it too. I believe it's to prevent them from falling to the ground. Tacit discords, the dark tide, and these ruins themselves. I imagine it's also a symbolic reminder that our beliefs have been turned on their head. This view matches with what I saw at the time. Until you get used to the gravity here, I suggest we travel via foam. It's the name I gave to a gondola. อ้าวรับดาบคืน Wind guide me. รับดาบคืน
มีเมืองอีกที่หนึ่งว่ะ อยู่ด้านบน นี่เรือ This gondola only has. Oh dear. I completely forgot about this. It seems I get to enjoy a free ride after you've. You look distracted. Still thinking about what Cantarella said about fearing answers? My powers are very weak, and many tacit discords roam the sonorosphere. Thus, I've been limited in the areas I can explore. All I can do is sit here, lost in thought, trying to figure out who I am. Are you afraid of knowing the answer? I am afraid. We'll be arriving at the first water rise soon. A few details, if you don't mind. Feeling nervous? คัสซีนโคตรดีเลย Of ว่ะ course. The last time I tried to pass it like this. โอ้ย ขับรถได้ยินเลยก็ Where were my manners? I can assure you that won't happen again. As for the rest of the way, I see it clearly now. เขินเลย แล้วจะลงเพื่ออะไรวะเนี่ยกู อยู่ข้างบน เมื่อตอนบ่ายนั่งดูชากิล่าฟอร์เทียเริ่มสนุกแล้วช่วงแรกๆอ๋อ กีฬาฟอร์เทียภาคไทยจนถึงตอนเย็นประมาณ 4-5 ตอนเริ่มสนุกแล้วช่วงแรกVines over there. And that statue. I can feel strong remnant energy coming from it. The Order's ตอนนี้ขอพัก remnants ก่อน mark แต่ must be ก็สนุก inside the statue. Legends ของผม speak ไม่ได้ of ดู the ต่อ first เลย time was used ค้างหมดเลย to จากกีฬา purify ฟอ the ร์เทีย first ขี้เกียจ dark ดู tide. I see now. The lingering remnants of the dark tide must be trapping the spark. To release it, we'll need to clear away the remaining remnants binding it.
Once we have the remnant spark, we can use it to burn through the vines. If the Threnodian created the Dark Tide, maybe Abby can absorb it. Abby is still unwell. Perhaps we shouldn't burden it further. More Dark Tide remnants. Good thing there isn't much. Leave it to me. Don't worry. This much I can still handle.เอาไปปลาThe vines are remnants of the Dark Tide. Foe won't be able to cross through them. Let's disembark here. This calibrator seems to be operational. One moment. That should do it. Why don't you give it a try? It's turning. Rotate the gravity calibrator to change the direction of the gravity's pull. If we use this, we should be able to reach areas we previously couldn't. ท่านพีกดอ๋อกดแล้วครับกดแล้วกดเรียบร้อยรอเล่นในสตรีมเหมือนกันว่าใครHopefully this helps. Strike from the shadows. I sense the weakness. Hurry. We need to purify the other statues before the Dark Tide's corruption returns.
Sounds like Foam's getting impatient. Let's head back. Did you feel any discomfort while we were clearing out the remnants? Nothing out of the ordinary. I felt fine. I suppose this alone is not enough to determine whose resonator I am. You've helped a lot. Worry about that for now. Another water rise is coming up. You planning to hold on to something? By the way, you said the inverted gravity is to stop the dark tide from descending into the city, but all we've seen so far are just its remnants. And that's because this very waterway we're sailing on used to be the dark tide itself. In these waters, obstacles ahead. Let's get off here. There it is, up there. But judging by the distance, we'd be hard-pressed to make it back in time. Can you use your ability from somewhere in between to clear them all at once? I might not have that range. But there may be tacitite devices nearby that can help amplify my forte. Let's see if we can find one. That's it. A tacitite device. Leave it to me. Hopefully this helps. Striking from the shadows. This should do the trick. I sense your weakness. Bad timing. The hour is upon us. No hesitation. Hopefully this helps.
You okay? Just catching my breath. You go get the remnant spark. Wind guide me. Up ahead is the Tower of Salvation. That's where the first pedestal is located. Tower of Salvation? Yes, a name taken from the Order's Codex. I'd rather know I'm a villain than remain a wanderer, lost in a world without understanding. To live with no memory of the past. Would it be so different from choosing to end it all? I must find the answer. Only then will I know how to face the memories I still carry. As for you, if I really am... I can take care of myself. If it comes to that, I'll still... I should go back for Cantarella. Will you wait here for us? Of course. I hope you won't mind the extra trip, Foam. I saw signs of battle along the way. Is anyone injured? You're not hiding anything from me? Your smile... Oh, I insist. There's no knowing what will happen once Turvin is placed on the pedestal. It's best we prepare ourselves. No longer shall you bear these thorns as a reminder. Forged from primordial seas, this crown shall grant a new identity. Fleur de Lis, child of divinity, the Immaculate One, will you uphold the sacred teachings of the Order of the Deep? I will. Salvation, unity, ascension. Of these three doctrines, which do you choose? I choose salvation.
I wish to be the Master's blade, striking evil, upholding virtue, and offering salvation to those in peril. In the name of divinity, I bestow upon you this crown. May the blood of justice never run dry. Through this sacred rite, you become the bridge between the heavens and the living. From this day forward, you shall be the Master's sole receiver and herald. Rise, blessed maiden, fleur-de-lis. None but the Master shall ever have the right to command you to bend the knee. I told ya to stop sticking random stuff in here! Do you have any idea how messed up and humongous that frequency was? It's gonna give me indigestion! I should ask you that. What did you do just now, huh? I was dozing when bam! Out of nowhere, a giant blue ball landed on top of me. It almost squished me. I'm guessing putting Turvin on the pedestal has something to do with it. Oh, hey! It smells just as unnatural as that big gigantor back in Jinjo. The Sentinel of Jinjo. If what our little echo friend says is true, then the frequency that entered your tacit mark could be Imperator's powers. Huh? But the Sentinel isn't even here. The power to split and manipulate space. It is reminiscent of the moment of Turvin's creation. Only this time the place of confinement has become your tacit mark. Why would it do that? I believe it was meant for the true maiden. Under the right circumstances, the one to wield this sword and enter the Sonorosphere would be the Sentinel's resonator, the Blessed Maiden. The Sentinel entrusted their power to the resonator so that she could lend assistance when the corruption of the Threnodian altered them. Quite logical, isn't it? You don't seem too thrilled about it. If Imperator set this in motion, then their original plan has already failed. Cardathia, that means your guidance holds the key now. But I believe in you. Is there anything else you remember? I just remembered the day I was crowned by the Order, and the moment the dark tide descended upon us. Huh?
but I didn't see the dark tide. That is all I can remember. Is that what you saw? You witnessed it as well, Cantarella? No. I only saw fragmented, blurry images. They seemed to belong to other places within the sonorosphere. I believe this is where we should rest. We'll wait until sunrise. You're the one who needs. After all, it's still only a รู้สึกว่าเริ่มอ่านบ้างดีกว่า เดี๋ยวดึกเกิน เดี๋ยวก็ดูอยู่นะ I'm gonna hit the sack as well. You mean besides being squashed behind that blue thing? Yeah, I guess. Listen, I figured something out about that. It's not a single frequency. It's like it's mixed up with some, which is why it's so hard to get it to see if it was a threat. But since it's a crumbling, We might encounter something similar, then keep an eye on this for me, will you? will do. You can count on. I thought I'd slip away quietly and avoid any fuss. But now, here I am dealing with one of you. Since you're all here, how about a morning stroll? Engulfed by sea's venom. They're a lot feistier than before. Need help? That tickles. Sink into the endless deep. Forth in fury. Why not savor this? Pour from the abyss. A surge of deep tides. Pour from the abyss. Well, this is where our paths must part. You're here for the Sentinel. Why would you leave now? What I saw yesterday caught my attention. And besides, I'd rather not. Are you sure you want to go alone? Such concern. Mind if I take... Go ahead. It's no use. It may still come in handy. I'll add you in my terminal. Call me if you need help. I just might ring you up once things...
Everyone's doing their part. Don't worry. Nobody's perfect. The waterway up ahead is completely blocked. That garden once housed dragon echoes. Now there's nothing left but tacit discords. Wind guide me. Harkness, this is where the acolytes used to be. Perhaps that's Steely over there. You don't remember from your exam? As the Blessed Maid. Sounds like they're talking about one of the three major. Maybe we could find a. Let's give it a try. There's no point in. At that distance, we should take a wing ray. I'll have to. Hold on tight. Don't go falling off. That one. It isn't supposed. There's a gravity calibrator up ahead. Cardathea, grab on tight. Huh? Oh, okay. That's our goal, right there. But Help me guide the wing ray to the top. of course, but is this really okay? Saves us the trouble of finding some trigger mechanism. Are these the so-called dragons? Is that a problem? The last one was bigger. Which last one? Gehenna. Ever heard of it? I used to ride it. It's hot. There's a gravity calibrator behind the remnant spark. Should. Cherish every gain. You can let go now. How are you feeling? So soft. So cuddly. I mean, I'm fine.
unexpected discovery. The waterway is still incomplete. We have to look elsewhere. It's identical to the last statue, same as before. I'll... Wind guide me. Leave it to me. Hopefully this helps. Moment of resonance. I sense your weakness. No hesitation. Hopefully this helps. Don't push yourself too hard. It's okay. I'm just doing my part. Oh. นี่ไงได้ปีกมาแล้ว We're still missing an area. Over there. That might be too high for the... Same as before. I'll handle it. Just a bit more. I'll handle this bit. You rest. You've done well. Let's see if I can get a feel for how strong the gravitational forces are. All right. No hesitation. Moment of resonance. Hopefully this helps. I sense your weakness.
past. Cardathea? I'm ready.อ๋อนี่ไงเพิ่งสังเกตมันก็ชี้บอกอยู่ที่ว่าให้ลงตรงไหน Leave it to me. No hesitation. The end has come. Hopefully this helps. Moment of resonance. Striking from the shadows. Hopefully this helps. It's been a long time. So beautiful. Do you want to stop for... No. We have more important things to do. Let's check back on Hogness now. Let me remove the sword. We'll do it together. But if it's a trap, we stand a better chance together. No traps. It feels good. Why don't you call Foam over? Try whistling. Like this. Here goes. Foam heard you. Come on. The way you were when you saw the plushie echo, it was... unexpected. I think the martyrdom of the Blessed Fleur-de-Lis needs a rewrite. What's that?
A play about you, written by Christopher the poet. Oh, how did he portray me? I would rather hear the joyous songs of the masses than any solemn hymn of remembrance. Perhaps the Sentinel feels the same. I'd never say that. In the end, no matter what anyone else says, as long as you stay true to yourself, everything will be all right. Doesn't matter if it's the Threnodian or the Sentinel. They don't get to change who you are. What you said back there. Thank you. Fleur-de-lis, my resonator, why dost thou persist? Why abandon thy oath? Why hinder the spread of my gospel? You are a false divinity. Gehenna will ทำไม reveal. Facebook มันโง่ใช่ไหมโง่อีก To have escaped. The one blessed by the dark tide shall return to us. Continue thy disobedience at the risk of เราเลย insanity. ไม่ได้รู้จัก Look around. เหมือนบัญชีมันโดน Left. My most beloved resonator, why persist in the error of thy ways? ถ้าเอาอิงตามที่พี่เล่นตอนนี้มันกี่ชั่วโมงวะ2 ชั่วโมงละ If divinity takes up arms 2 against the ชั่วโมงละ innocent, I will raise my sword ในเรื่ against องเราใจ divinity. ปะ เราใจ With the เรา support ใจ and hope of countless souls, ของมันวันนี้ I stand before you. เพิ่งเข้าสู่ They fell, 2 ชั่ว so โม I ง may rise. เดี๋ยวเวลาอีก1 ชั่วโมงก็จบละต่อไปเรื่อยๆ You saw that too. Gehenna, the one you mentioned earlier. What happened to him? Thank you. Anna, Casatomo, Olnat. I am finally able to face all of you. I am not your enemy. Hey, Rover. Just now there was... Shh. Later. Someone needs a quiet moment. Sorry you had to see me lose my composure. I found my true self again. It doesn't matter if I am indeed the Threnodian's resonator, because I know who to stand by and who to cut down. Some of my memories have returned, thanks to you and Cantarella. Feeling better? No, not yet. Not until we free the Sentinel and defeat the Threnodian. That is why we need to investigate the frequency you absorbed earlier. My turn to shine. ไอเน็ตห้ามใช้ Wi-Fi ฮะ เปล่าคุยที่ร้าน อ๋อ That blue thingy in your tacit mark totally tastes like Threnodian. Of course not. It reeks. Just the smell alone is enough. Like I said, it's mixed up with something. It's too tough to chew. If the Sentinel splits their own energy to prepare the true Blessed Maiden,
Then why would they split off the Threnodian's energy and then channel it through Hobness to the person who unsealed the passage? Possibly. But the Threnodian's energy would damage the body of the Sentinel's resonator. You wouldn't be affected, since Abby resides within you. But surely, a second frequency would interfere with the resonance of the Sentinel's true Blessed Maiden. The answer might lie in the other frequencies that got mixed in. The answer might lie behind the third sealed passageway. Cardathea is starting to make sense of things, but she'll need time to get her head straight. Same as before. We'll keep watch tonight and continue our journey tomorrow. Of course. Is there anything you'd like to discuss? I need to clear my mind. You should get some rest. อะไรวะเนี่ยพิซซ่า It's late. อะไรวะเนี่ยมีการให้พิซซ่าด้วยเอ๊ะ Is there anything you'd like to discuss? คุยก่อนแล้วกัน Dragon Tacet Discords lived here long before the Renacita settlers arrived. They are fiercely intelligent and have their own social order. Gehenna was their king. We hoped he would bring us the truth. But is there anything you'd like to discuss? I am a resonator born of... Do I belong to the Threnodian? Juhe's resonator said I would like to meet her someday. Is there anything you'd like to discuss? I need to clear my mind. I won't let my feelings get in the way of our journey tomorrow. You should get some rest. ให้อาหารรสพิซซ่าเอ๊ะต้องหาพิซซ่าให้น้องกินเหรอตัวเลือกพิเศษที่ล็อกอย่างนั้น ทำอะไร เหร ก็ อ ได้ให้น้องแดก ทำอะไรก็ได้ให้น้องแดกว่างั้น yes ทำอะไรก็ได้ให้น้องแดก จะนอนอะไรก็แล้วแต่ข้างล่างอ่ะ อ๋อ It's late. ทำอะไรก็ได้ให้น้องแดกมีจะมาหาตัววะ จะมาหาให้น้องกินดิเรามีแต่ ทำไมระบบ ฮะ ทำไมระบบเฟซมันโง่กันเรื่องแบบการที่เราจะอินไปเครื่องใหม่ อ๋อ โง่แบบโง่บ่อย เราต้องทำยังไงวะน่าทำอาหารให้น้องกินน่ะ เราอยากให้น้องกิน มันน่าจะทำได้นะอาหารคอสตอมอยากทำอาหารให้น้องกินทำอาหารอะไรน้องกินก็ได้
against my vines. What are you in the mood for today? I'll fire up the walk. How was that? I hope you enjoyed it. How was that? I hope you enjoyed it. How was that? I hope you enjoyed it. How was that? I hope you... Is there anything you'd like to discuss? I need to clear. You should get some rest.
มีคนชี้นำแล้วว่ะต้องหาพิซซ่าบ่าวะ It's late. ต้องทำพิซซ่ากินวะซึ่งกูไม่มีซึ่งกูยังทำอาหารไม่ได้ ลองดูดิ how to pizza Wuthering Waves how to how to pizza กูต้องไปไหน ไปเอาพิซซ่าปะเราต้องการเอาพิซซ่าให้กับน้องซื้อสูตรพิซซ่านี่ไงซื้อสูตรพิซซ่าเดี๋ยวต้องไปตรงเดี๋ยวต้องไปตรงไหนนะเดี๋ยวเวลาทำพิซซ่าชื่อเมืองอะไรนะอยู่แถวตัวเอ็มยอมไร้ยาวก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วว่าอยากทำพิซซ่าให้น้องกินอยู่ใกล้ๆเห็ดเหรอใกล้ๆบอสเห็ดเดี๋ยวนะอยู่ใกล้ๆบอสเห็ดตอนนี้เรายังไม่เปิดใช่ไหมใกล้ๆบอสเห็ดงั้นเหรอ
อยู่ใกล้ๆบอสเห็ดนี่อันนี้ปะนี่ไงใช่ไหมร้านพิซซ่ามันชื่ออะไรนะไปซื้อสูตรเสียเวลาทำพิซซ่าอีกเวนแต่เพื่อนน้องเราทำไม่ได้อยู่แล้ว Wind against my vines. มากกว่า ซื้อพิซซ่าเลยครับ แต่พาสเวิร์ดยังเปลี่ยนไม่ได้เหมือนเดิม ยามนั่นแหละเอาพิซ ต้อง ซ่า ใช้อีเมลอย่างเดียว อ้าว ยามเอามาเยอะๆเลยซื้อไหนก็มาซื้อสูตรแม่งเลยเอาให้หมดอย่าให้เหลืออุตส่าห์มาทั้งเดย์เอาพิซซ่าให้น้องกินอยากเห็นปฏิกิริยาน้องไม่ได้ส่งผลอะไรหรอกแต่อยากเห็นหน้าน้อง แต่อยากเห็นหน้าน้องไปกลับที่เดิมเอาพิซซ่าให้น้องกินจะไล่ดูในเรื่องต่อไปIs there anything you'd like to discuss? I need to clear my mind. You should get some rest. นี่ไง But I... มาพิซซ่าแบบคลาสสิก Oh, how it brings back memories. Thank you. You're not going to... No, I can no longer taste anything. ไม่ได้มองหน้าน้องเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงมันอยู่ใกล้ไปมอง Is there anything you'd like to discuss? อยู่ใกล้ไปI need to clear my mind. You should get some rest. But I... just the sight of it is enough to... โทมาโต้ พิซซ่าโทมาโต้ Is this what people eat? I see you. Huh? You're not going to eat it? No. พิซซ่าใส่สับปะรดแน่ I am grateful for your kindness, but I can no longer taste anything. พิซซ่าใส่สับปะรดแน่เลยอ่ะรส How ชาติแบบ else นี้ would I have been able to last for so... You should save this food for... ไปดูหน้าน้องกินอันนี้ดิ Is there anything you'd like to discuss? I need to clear my mind. You should get some rest. But I... Oh, how it brings back memories. This is Eglatown's speciality. Thank you. Just the sight of it is enough to make me smile. You're not going to eat it? No, I can no longer taste anything, nor do I need food to survive. How else would I have been able to last for so long in the Sonorosphere? เห็นได้น้องกินก็มีความสุขแล้ว What? My eyes are still peeled. Nope, nada, zilch. I can't shake the feeling that the two frequencies
are somehow connected. Imperator has the power to split energy, and Leviathan to merge and assimilate. So the source of that connection might very well be Leviathan's powers at work. Yeah. Isn't there one last place to go? Who knows what you'll need to cram into your tacit mark next? Is that Cardathea? Huh. ร้องเพลงอยู่เหรอ น่าจะใช่ Sorry I woke you. Were you singing just then? Yes. A farewell song from the people of Renacita. We usually sing it when a friend is about to leave. During that battle, I never got to say goodbye or mourn their passing. And before my memories came back, I wasn't sure if I was worthy of paying them my respects. So now, even though I know these are just lingering frequencies, and they might not understand me, I want to say goodbye properly and thank them. Do you think I'm fooling myself? No. I'm sure they can feel what's in your heart. I'm not just saying that to comfort you. I believe it's possible. I once saw two friends. One who was already dead, reconcile with each other from within a Sonaro sphere. When frequencies are concentrated in one place, it's possible that their reverberations could still carry traces of human will. Meaning? They might still be able to hear and feel. Your voice, your goodbyes, your feelings could have reached them. After all, these frequencies are strong enough to manifest in the real world. Really? They haven't made a move against us. They must still remember you, which means they can probably hear you too. I'm glad. No. If they can still hear and feel, then the time for goodbyes hasn't come. I need to give them a real victory. สวัสดีครับผมสวัสดีครับ You can ease up a little.
As long as their obsession holds and the Sonosphere stays intact, they won't vanish. Bound by obsession till relieved of duty. Cardathea? Nothing. Just a stray thought. Hey, since we know you don't carry any blame, should I call you Cardathea or Fleur-de-Lis? Cardathea. Yes. Cardathea will do. I want to stay here for a moment. Will you keep me company? Non. น่ารักจริง Good morning. Morning, Cardathea. ๆ น่ารักจริงๆ ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารัก หาจังเลยอ่ะตอนท้ายเป็นไงจ้วง It's time to go. Today is the day we settle this. Let's do it. Wind is telling us to hurry up.ไอ้มูวาที่มันเครื่องกูจะระเบิดตลอดเวลาเลยว่ะแม่ง I wonder how Cantarella's doing. We can call her if you're worried. Wait, I'm not ready yet. Ever the early riser. Did you call to say good morning? Good morning. Is something the matter, Cardathea? I just wanted to know how you're doing. So you do care. Good to know my efforts weren't wasted. She hung up. Was that meant as encouragement? Everyone shows kindness in their own way. Over there.
What's hold here? That painting. Wuthering. Oh. Cadento. ไม่ให้ดึงโอ้ He's not who you think he is. ไม่ให้ดึงดาบหรอกแฟนตัดติดตัวหมาก็ This helps. No hesitation. I sense your weakness. Strike from the shadow. Hopefully this helps. ดึงดาบนี่ ผู้เล่นชาร์ลอตต้าเนี่ยมันโหดกว่ามากเลยนะ Let's finish Ay, halata, rebuilding malay the mo. waterway. ชาร์ลอตต้า yes แล้วก็เอาใครมาก็ได้คนหนึง Identical เอาโล to เวอ the ร์ last one, but we have to remove the shadow. Give me a lower Bound by obsession till relieved of duty. Oh, Cadento, won't you let go? No hesitate. Hopefully this helps. ปัง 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 I sense your weakness. I'm going to break the chains. Wait, I have an idea. That is impressive. Same as before. Watch out! Hopefully this helps. Bad timing. อืม Strike from the shadow. ทำไมมินิเกมนาดกไลท์มันดูแบบหมาก็ Hopefully this helps. open แบบ yes เอาใครมาให้กูบ้างเนี่ย ไปทางนั้นเรื่อยๆเป็นไงบ้าง It's coming back faster each time. No hesitation. Hopefully this helps. The hour is upon us. โลบเชฟในเรื่องทางเราเป็นไงบ้างครับ อาจจะตึงนะ I sense your weakness. Strike from the shadows.ความหมายเขาแบบไม่ใช่สกีอนิเมะผมไม่เติม ไม่ใช่สกีไม่เติม ก่อนในใจโคสกินอะไรก็ช่างผมไม่เติมอยู่แล้วหลายยกเว้นอนิเมะเติม
แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเรื่องนั้นน่าสนใจหรือเปล่า Leave it to me. อันไหนเป็นหนังไม่เติมอันไหนเป็นหนังไม่เติมครับยกเว้นของฟรีเอาถ้าของฟรีเอา Moment of resonance. I sense your. Hopefully this helps. No hesitation. I sense your weakness. No hesitation. Does that mean he's finally been free? Now we can smash that statue back in. The morph painting over there should allow us to reach the highest point.ดูคัสซีนสิครับ ว้าว Wind guide me. Did you know that echo well? Cadanto was my first echo after I joined the Order. When I stood against the Threnodian, he took a mortal blow meant for me and fell to the dark tide. I never thought he'd come back as a tacit discord. But he still recognized this sword and was still trying to protect it. Haltier was my saber. I practiced with it often in sparring sessions with Cadanto. Looks like he's still trapped in the past, doesn't it? Yeah. We must finish this and free Cadanto. He's back again. เจออีกแล้วไม่หยุดไม่สิ้นแล้วเราเนี่ย Moment of resonance. Hopefully this helps. No hesitation. Hopefully this helps. The hour is upon us. Yeah, he's a tough cookie. I wanna eat. Huh?
handle this. ก็ถึงว่าทำไมสู้ โอเคที่แท้ก็อย่างนี้นี่เอง พยายามจะปกป้อง เอ้ย ได้สีทอง แต่ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าโตะไม่แต่เดแต่ได้ผมไม่รู้ เซตมันหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าเซตตัวเองหรือเปล่า รู้แค่ว่าได้สัตว์สีทองอันใหม่ละโปเกมอนนี้โคตรเท่เลยตัดสวินด้วยอย่าแค่ขายหมดละ อันนี้ปล่อยออโต้แล้วกัน เช็คแป๊บว่าคุณอยู่ตรงไหนแล้ววะ Is that so? Then I shall reveal the truth. ตอนนี้เราอยู่คัสซีนตรงนี้ Why dost thou resonate with me? คัสซีนที่น้องถือดาบโอเค What? Why dost thou hear into the minds of the faithful? Why dost thou act as my oracle? All this, and yet thou dost not question. โฟบี Shut up! The answer is this. Fleur-de-lis, thou art my creation. I made thee, thy life, thy hopes, thy will, thy past. ใกล้ละ นั่งเรือแล้วก็คุยนิดนึงจะมาแล้วใกล้ถึงรัดบอสแล้วรัดบอสที่แสนเจ็บปวด เราดูคัสซีนเลยโคตรเท่อะมันจะมีคัสซีนที่โคตรเท่ ทรมานช่วยไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ What? Those clashing frequencies just calm down. Looks like Abby settled down. It seems we were both affected. I'm starting to remember everything, just like you sensed I would. The force that modulated the Sentinel and Threnodians. No, it wasn't what I originally intended. I think having you take it from me, this crown, it turned into what it is after the Dark Tide came. This is what the Threnodian uses to control its resonator. When the Threnodian unleashed the second Dark Tide, I, as the Cartathea you see before you, split the part of myself that wished to live. I chose to be broken from the very beginning to escape the Threnodian's inevitable grasp. You see, when I destroyed the Threnodian that had taken over the Sentinel's body, she was the part of me that was left after I split myself. She retained the most power. Now hope the Threnodian's endless whispers and screeches are slowly chipping away at Fleur-de-Lis's resolve. That's why she had no choice but to split her power's frequencies, just to buy herself more time. ผมยอมเป็น2 กิโลครับ But using such resonance abilities came at a cost. The split frequencies. We don't have much time left. So, you see, I have been instinctively searching for someone to wield that power. All that was given, possessed, or taken by the false divinity, I must pass to the one capable of resisting it. This is how I intend to lay the false divinity to rest. Not just its life,
but its very existence for all time. Fleur-de-lis, the part of me I left behind. Bound by obsession, till relieved of duty. Today, the part of me that wishes to live on will vanish. Is it because my wish has finally been fulfilled? Will you accompany me? Seems like I won't get a chance to apologize to Cantarella. Her preparations were futile. Please, tell her I'm sorry.ๆไปเล่นตีสร้างหัวก่อนแล้วกันน่าจะปลอดภัยกว่ากู yes คุณใกล้เข้าสู่ช่วงคารามาแล้วผมเตรียมวัตถุดิบไปพร้อมนะครับ เตรียมเลย เตรียมวัตถุดิบไปพร้อมเราเชฟทั้งหลายเข้าสู่ขั้นตอนการคุกกิ้งThis was where everything started. The I have one final request. Now that you have the power to split and merge energy, please, use the connection I still share with Fleur-de-lis to bring the last fragments of her tortured consciousness here. Then, with your power, remake us as one, and finally release us from this world. That way, the Threnodian will remain trapped forever in a lifeless shell, unable to return to this world. I have lived my life to the fullest. I would like the ones who are left to do so as well. Cartathea has had her wish fulfilled. Now, it's Fleur-de-lis's turn. She seeks self-destruction to end the divinity, and with it, her torment. She has lost all hope and believes that no rescue is possible. Remaking us as one is the only way I can think of to fulfill her wish. Or rather, grant her what we wish. I was born to this world cursed. The Threnodian intended for me to live as a threat to others. But the puppet born of its wickedness will become the prison that seals its fate. I shall be whole again, true to myself at last. A fitting end, don't you think? I have reached my final destination. One last swan song, and then the lights go out.
I understand. Thank you. ดูดึง What เอฟหยุดพรุ่งนี้ Forgive me. มันประหารนู่น อ๋อคือเรื่องหักเล่นวูวาอยู่เหรออ๋อก็ไปพีนะทำไมเงียบจัง เล่นวูวาอยู่ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่โอเคงั้นไม่ควรละแล้วเดี๋ยวหลังปิดไลฟ์มาหา อ๋อฮะ โอเคบิงเอ้ยมาแล้วกัน I can't hold it any longer. มาไปยัง Why are you doing this? Neither Cartathea nor Fladalise should continue to exist. กูคือซองกินอูเขาจะบอกซองกินอูอยู่เนาะ มันจะดู I heard your request, กูคือพี่ซองเข้าใจเปล่า but I ไส้ prefer to แตกเลย handle this my way. บอกแล้วครับผมคือซองกินอูครับเวลร้อยครับ ว้าว ซองกินอู EQ จ้ะ yes ผมมันฮันเตอร์แรงอีครับ Not even whole. E ที่แปลว่า eliminate อะ Ever so determined. Cantarella. Home brought me here. I'd have shown myself earlier. But it didn't seem like the right time to interrupt. Looks like what I prepared could still be put to good use. Turvin. The Sentinel Sword. It will help you resist the Threnodian's attack. What's inside? To pass the divine trials, every potential maiden must resonate with the Sentinel through Turvin. Those who survive receive fragments of truth, but at a cost. Memories lost in varying degrees. The lost memories fall into this sonorosphere, each carrying faint traces of the Sentinel's power, the เอาอะไรก็เอามา within those fragments of truth. Turvin absorbs this พวก energy. นี้เล่นไปหมดแล้ว โอเค ไปตรงนี้ต่อ เรามานักเดินสำรวจ The Sentinel's energy flows through you. You are more than worthy of wielding this sword. But you, Cartathea, you alone must choose to wield it. Only then will it become the Blessed Maiden's sword. Does it also hold the sacrifice you made?
No, my sacrifice was used up long ago. At the time I resonated with the Sentinel, I saw you through their distorted eyes. Or rather, I saw Fleur-de-Lis battling the Threnodian. In that moment, I made a sacrifice that would shift the balance of power. Was it? The energy I received from the Sentinel's second awakening. I split it from myself and offered it back to the Sentinels so they could, for a moment, regain control of their body. Only by doing this could Fleur-de-Lis seize the moment to kill the already tainted Sentinel. So, the real Blessed Maiden is dead. But there is no reason why the false Blessed Maiden cannot herself become the true Blessed Maiden, is there? A person of true character should never be defined by an inanimate blade. Both you and I were cursed to be mere playthings of the Threnodian. But that doesn't mean we cannot reshape our fate. Thank you. In spite of my curse, my life of hardship, I must still save what is true. Had you not stopped the second dark tide? Well, it is we who should be thanking you. At least you can't accuse me of ingratitude. I just need a moment's rest. Apologies, but they're doing something rather important. Please? กูย้ำแน่โดน Do ตำส้ม give ต them some privacy. Abby? เฮ้ย Yeah, I get it. We're gonna yoink Leviathan. ำเนี่ยครับ เป็นไงบ้างครับเชฟ ยังไม่ถึงกำลัง ใกล้แล้ว ใกล้ละใกล้บาละไปกันเลยแอบบี้นี่ไงมารอแล้วนี่มาแล้วล่างจริงไอ้ยา Come to me. โยโคตรเท่เลยอ่ะ อะไรวะ High GPU โหลดการ์ดจอร้อนเกินไปเว้ยเฮ้ยแรง
เหี้ยมึงพัดแรงมาก ตามเรื่องตามเรื่อง อ๋อมันบังคับไงอ๋อกูก็นึกว่าแบบเฮ้ยกูเล่นแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะเออ End me, or I will end you. ไอ้ลากเด็กมาทันทีเราดูเลยโคตรอภิมาฉากเป็นฉากที่แบบโคตรเบี่ยว You would betray yourself. มันแบบเบี่ยวชิบหายอะ This is not betrayal. A person of true character should never be defined by an inanimate blade. Both you and I were cursed to be mere playthings of this world. But that doesn't mean we cannot reshape our fate. In the end, no matter what anyone else says, as long as you stay true to yourself, everything will be all right. This is me being true to myself. นี่ No, your own power. เพลงกูไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม As long as I can แต่เขาดีจริง I am not useless. อย่าโดนนะมึงไม่ตลกนะ No retreat. At least running, damn it. Oh my god นี่โอ้ I tried everything. How could this be? Again, I failed. I'm sorry. This all night must not fade. Take my power, my blessings, my past. Seek out a future where I am your blade. We'll find it Holy together. shit โอ้ไม่นะ Righteous one. เปิด รอดูของจริงตรงนี้ นี่นี่ฮาคิรอฉัน มาแล้ว เปิดล่างฮาคิราชันแล้วมาอย่าโดโยมาสักอุ้ย สนุกกับการสับ เยโดดีทาโกเต้ สกิลสกิลเดียวสวิทย์ให้ยับฮาคิรอฉัน รัวๆไปเลย จีผมมีสามล่างเลยเหรอเนี่ยอู้ yes สวิทย์ให้หมัดสวิทย์ให้สุด ดูสิจุ๊บ สวิทย์ดิ จุ๊บดูสิโอ้โคตรมันเลยเฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิวะ จงตะโกนสิว่าอยากมีชีวิต สวิตดิ สี่ unlimited power you know
โอ้ยมาดิ We'll face judgment, swift and resolute. The end. หยุดเวลาดี Unlimited power None shall เนี่ยโคตรมันไอ้เหี้ย waves follow. ดีดีดีเอ้ย I am the tempest. โอ้ย shit very funny โอ้โห เหี้ยโคตรมัน Swift and resolute. ทุกคนตอนเล่นครั้งแรกจะแบบโอ้ shit เหี้ยโคตรมัน Waves follow. Hopefully this helps. กูเล่นเกนชิกูไม่ได้แบบนี้เลย Resolute. สวิตช์กันไก่ตาเตะ Wind calls. Waves follow. อะไรคือการที่แบบหยิบได้3ร่างเลยอ่ะโคตรเท่เลย แต่เฉพาะในเรื่องแหละ ใช่โอ้โหมาดิ รอบ Waves rise. ไอ้ย Judgment. อีโคตรเท่มา คัสซีนมาแล้ว คัสซีนสุดเท่หยุดเวลาดีปีกต่อโว้ยเหี้ยตัวเท่เลยว่ะของจริงของจริงของจริงโง่ ดูยูทูบกันเล่นจริงแม่งคนละ ดี ฟิลเลย อ่ะได้คนละฟิลเลย ดูคนอื่นมันแบบมันก็มันนะแต่พอเล่นจริงก็มันกว่าเดิมว่ะไอ้เหี้ยหนีเรียบร้อย ปัญหาต่อไปเราจะโดนลิขสิทธิ์ไหม นั่นดิ เพลงมันเยอะมาก ใช่ Well done. เฮ้ยกูย้ายเรือมาวูวาดีกว่าไอ้เหี้ย Seek out a future where I am your blade. โอ้ โอ้โคตรดีเลยอ่ะ แพทหน้าน่าจะยิ่งกว่านี้อีก รอดูแผ่นหน้ามา12นี้ใช่ไหมมีเวลาพักอยู่ ระหว่างนั้นก็คือเล่นเวทอื่นรอถ้าครบก็มีเกมอื่นเดี๋ยวไม่งั้นก็ฟาร์มไปเรื่อย ต้องเปิดคอนเทนต์จริง The frequency in her body is already. Arbiter, despair not, for all is not lost. โอ้ยจบดีเยี่ยม คือต้องเป็น โอ้ เกมแบบไหนอะที่แบบทำตัวละครชายกับหญิงแม่งได้เท่ทั้งคู่ในคัสซีนอ่ะ จริงอันนี้จริงไม่เถียงเลย สตาร์เล่มันมีมอ่ะ อันนี้แม่งของแท้ สตาร์เรื่องมาหลอกแนวมีมาอันนี้มันเวทเทอร์ลิงมันไอ้นี่ไงเวทเทอร์ลิงมันนั่นแหละ จะเว้นในงานเกมโชว์นะ จะเว้นในงานเกมโชว์นะคาเมเลียนอนอู้เหี้ย อย่าเลยไม่เลยจริงจังตัดเป้างานเกมไม่คือตัวมีมอ่ะแกเป็นตัวมีมไปแล้วอ่ะคาเมเลียนน่ะ คาเมเลียนหน้ามันคือ หน้ามันแบบ หน้ามันเหนือ หน้ามันยิ้มอะ หน้ามันยิ้มแล้วไม่เป็นวีแล้วไม่เป็นวีไปเย้ย Dost thou remember the covenant ยูนิคอร์นเหรอเนี่ยยูนิคอร์นคือร่างที่แท้จริงมันเป็นยูนิคอร์นดีนะ Soon thou shalt recall เพราะว่ายูนิคอร์นมันมูทิปัญญามันประมาณอย่างไรไม่รู้ อ๋อ thou didst desire
that I uncover the Threnodian's true nature. So, I set forth a condition, that my root privileges be unbound, that I might act without restriction. With unrestricted access, you were going to. มีใครทำรูปนี้เปล่าวะ จะได้เปลี่ยนรูป เป็นรูปนี้ก็ได้หรือจะเป็นรูปสองตาก็ได้ หรือเป็นรูปฉากแทงก็ได้ รูปสองตาเท่สุด แบบมันหนุ่มเดี๋ยวดูมันมีคนทำหรือเปล่า เพราะว่าพี่ใจรูปนี้ไปก่อนไง It has prevailed. The Threnodian is a taint upon civilization. Only by partaking of its blight could I seek to comprehend it. So, what did you learn? The Threnodian cannot be undone while civilization endureth. Even it knows not the means of its own destruction. But we may yet shackle it. What role does Cardathia play in this? When Leviathan merged with me, it breached my mind. I offered knowledge of the Resonator, yet concealed one small truth. Beings such as we may bear but a single Resonator. The Threnodian used my return pod to conceive an entity known as Fleur de Lis, to make her its Resonator. After centuries of failure, by sheer trial, it found success but once. We were of one body. Therefore, when Fleur de Lis became Leviathan's Resonator, she also became mine. But mark this well. To the Sentinel, a Resonator is an... What made you decide to leave Turvan with the Phassalias? When first I did merge with the Threnodian, I sought only but to bide, awaiting a Resonator of steadfast will to join me in the war against the Threnodian. After Fleur de Lis's conception, Cantarella became my safeguard. But had Fleur de Lis fallen to the Threnodian sway, as long as one more เวทเทอร์ลิงก็ต้องฟาร์มแต่เลดโซนกูก็ต้องเล่น แม่ง มีช้อยคุณเลือกครับ เกมเยอะจิ๊บป๋าเลยเทเลสโตมันก็จะอัปเดตไอ้เหี้ย คุณจะอยู่เรือลำไหนครับ กังฟูแพนด้ากังฟูแพนด้า4 ดาว คุณจะอยู่เรือลำไหนครับ เวทเทอร์ลิงก่อนเลยเวทเทอร์ลิงก่อน เพราะว่าเวทเทอร์ลิงแล้วบนพีซีแต่บดแต่เทเลสโตแล้วบนมือถือจริงๆอยากได้บนคอมแหละแต่นั่นแหละมันคอมพี่มันร้องคอยเขาแล้วเขาไม่ตา แล้วโบกับอย่าลืมว่ามันแดกพื้นที่เยอะที่ผายเลยนี่เลยรู้สึกว่าเล่นบนมือถือดีกว่า อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยเลือกเอากูทรมานไอ้เหี้ย อัปเดตใหม่มือถือ17มั่งแล้วก็คอมพิวเตอร์แม่งรอเกือบ100อ่ะ พ่อเลยเขียดเลยโซนเก๋มึงเนาะ Not all journey toward a final destination. Some are destined to pave the way. Take my energy.
I will find a way out. I trust this will. She forfeited all the power of the Second Awakening. With that newfound power, I did briefly regain control. But that wasn't your original plan. No. It was an unexpected variable. A plan I could not have conceived. Or rather, a plan born of hope. Perhaps this is the influence humanity has wrought upon me. Fleur-de-Lis overcame the fate Leviathan ordained, and so too did Cantarella walk a path unscribed in my records. Though the journey was fraught with twists, we stand victorious. I don't know if the end justifies the means. Arbiter, was I wrong? I can't speak for what I wasn't a part of. You did what you could do in that moment. Anyone still standing because of it? Arbiter, in the few moments we have left. Call her Cardathea. That's what how do you intend to bring her back? Remnants of her frequency linger within thy tacit mark. So long as a conduit is established, her frequency shall be reborn into her body. Me. This dying breeze hath little time left. Let it guide her on its final journey. Arbiter, one question remains. Did I fulfill the charge set upon me? Arbiter, take these words to the Vesalius. From this day forth, you are free. ไปแล้วยูนิคอร์น Cardathea, awaken. You are... I am Imperator, a being that owes you a great debt. I have a question I wish to ask thee. Dost thou rage at how life has unfolded? Dost thou renounce faith or hold resentment? If thou wishest to forget, I can erase the past from thy memory. Such memories do bring me pain. Without the truth, I would not have had the strength to carry on. The truth is a beacon in the maelstrom of my life, and I would rather suffer for it and rejoice in it than abandon it to blissful ignorance. I am true to myself. Please, don't make me forget who I am. I have heard thy wish. If I go, you will be one step closer to perfection. No. If you do that, I wouldn't be me. To deny my own self and my experiences means any perfection I reach I would be heartless. Thou hast need of divinity no longer. Though my power hath waned, I now offer thee my blessings. Let the winds of the past depart. The ships of this new era no longer need their guidance. Though the tide's rage is endless, humanity shall embark upon new voyages.
no longer shall scroll and prophecy bind, but thy will shall forge a new era. Cartethia, thou art worthy to bear the title of Blessed Maiden. โอ้คาเมเลียคาเมเลีย ก็ไม่รู้สึก yes คาเมเลียแล้วคาเมเลียอยู่ตีใครบ้างวะเนี่ยอยู่ตีโรเวอร์ได้ปะอ๋อไม่ได้ดีว่าอีแม่มึง อุ้ยยังไม่ตายว่ะเป็นเพราะไอ้ยูนิคอร์นั่นแน่ๆเลยเนี่ย Righteous one. โอ้ยังไม่ตาย I have never seen you look as gentle as you did during our fight. โอเคแต่รวมเป็นหนึ่งแล้วใช่ไหมนะต้องรอดูบทหน้า Let me ask you this one more time. แต่ตัวอย่าง Should I call you ตอนหน้าก็ Cartethia? จะเห็นแล้วนะว่าแบบนางเปิดร่างที่แท้จริงแล้วอะร่างควบคุมได้อะต้องเรียกว่าร่างควบคุมได้ พี่ก็งงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่านางตายแล้วอะไรกับการที่เราเห็นนางมาเจอมาอีกรอบหนึ่งใช่ปะล่ะ Well, มัน Cartethia. ก็ต้องยังอยู่แน่ I thought I saw the sentinel just now. ก็คือตอนแรกดูเหมือนตายแต่ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นช่วย So where are they? เราดูบทหน้าแล้วกันเป็นยังไง What do we do now? I can't return to Raguna's fleur de ก็ให้ lis, คาเมเลียกูเป็นซอง and จิ I กูได้ need not serve เขา divinity ก็ anymore. เราจะดู นางต้องแข็งแกร่งโซโลเพลย์ Who I was and Hello. my past aspirations ซองจินู are all gone. I feel empty. I am Not a bad a idea. ซองจินู But right now, โอ้ I don't want to think about anything. I'll stay here for a while longer. Is that all right? โอ้คาเมเลียเหยียบย่ำฉันอีกเหยียบย่ อืม The one who defies เอ้ยวิดีโอ herself to the high ยังไง tide, ต่อจ๊ะ cleansing the remnants of the dark tide. Yet she knew not that the dark tide would never recede. She shall prove the most loyal servant to divinity. You are wrong. Humanity has its flaws, and you've exploited our weaknesses. But we shall not go down without a fight. You are no longer whole. You are not the perfect creation I conceived. Be that as it may, how long shall thy resolve endure? The righteous will always rise to defeat evil. I will defeat you, and await my own defeat. Whoever it is, the tide of resistance never ceases. False divinity, suffer my disobedience! อ
fall now. No wall is impregnable. Humanity has its flaws, เอาแคนทาเล exploited ล่ามา by the ได้ใช่ไหมวะ Trinodian. But ตีคาเม we เดีย shall not go down without a fight. yes right now The resistance shall never cease. แคนทาเลล่า Mankind will not be oppressed by the Trinodian. That's so nice girl Be free. Light, come hither. Make way for your destroyer. Come to me. Mighty God Killer. Righteous one, please keep what happened between us. อุ้ยกระต่าย Yes, I'm fine. โอ้ I know what I want to do คุณเป็น now. ผู้โชคดีผมนะครับสิครับยินดีด้วยครับ นี่กระต่าย กระต่าย You're strong, stronger than me. เข้าซีนแบบไม่ได้ตั้งใจ ว่าไง You could อุ้ยกระ defy ต่าย my wish ว่า I ไง If one day you find yourself in a similar predicament to mine, your bond with the Sentinel is now a bond with me. You were their arbiter, and they were your helper. I want to be more than someone who works on trifles, like harmonizing the อ๋อ frequencies เมเดีย between you and yes Abby. go Hey, I'm more than a ดีใจก็อยาก trifle. ได้คาเมเดีย อืม มาดู I มันดู didn't โรคจิต realize ดี you're the reason I stopped feeling อ๋อ icky. ไม่มีดาบแต่เล่นได้เขากระเบนนี่ตัวไหนนะผมขาวเป็นแดงเหรอ ใช่นั่นแหละ อ๋อ Should the day Actually, come Camellia. when you find yourself in a similar predicament to mine, เอาจริงตอนนั้นรู้สึกว่ามันขายเขากับแมกกาพูนมั้งI'd need to defy your wishes. แล้วรุ่นน้องพี่ก็บอกให้เปิด defeat you, and be your รุ่นน้อง savior. บอกให้เปิด เขาก็มาเล่นง่าย เล่นง่ายเล่นง่าย เพราะว่าพี่ก็ถามว่าระหว่างตัวไหนดีกว่า ก็เลยคาเมเลียไป จำไม่ได้แล้วว่าโดนไปเท่าไหร่ลืมละ Just like how you set me right. Would you deny me the chance to return the ต้องบอก favor? ว่ากระบวนท่านางด้วย Oh, careful now. กระบวนท่าใน Your การขยับนาง provocations work far too น่าจะเล้าใจน่าดู ใช่เข้าใจ หมุนเลย หมุนตัวเลย yeah เห็น Right เห็นแค่ now, อันติก็รู้ดิ you're less a เออ blessed maiden and อันติแบบ more เฮ้ยโย a เฮ้ยโย Well, my one creed is to be true to myself. I am rather headstrong. A knight. Yes, perhaps I'll be a knight errant. But truthfully, so much of this world feels unfamiliar to me now. Will you be? Then it is agreed. One last thing. You should speak with Cantarella. I can sense she made it out of the sonorosphere safely. I'll go later. ไปเก็บอะไรต่อ Crimson Blossom! ทำไมเล่นคาเมเดียอะไรมันตัวละครมันจะเสี่ยงตายทุกทีเลย อืม
นะครับห้องไว้ครับกูเป็นซองจีดูกูคือซองจีดูกูต้องหายแกล้งดูพี่ซองอ๋อดึงดาบยังมีต่อสินะเล่นจนกว่าให้จบไปเลยนี่เอาดาบมาให้ So you haven't forgotten me. I shouldn't put my guest on the spot. Moving on. How is Cartathea? อ๋อ She needs time. คุยกับอาเจ้นิดนึงคุยกับอาเจ้ Her transition back to mortal life is a drastic now. Huh? Blood Pact's pledge. Each head of the family is entitled to one. You vanquished the Threnodian and brought peace at last to the Versailles. Consider this a token of... Is that the only... You wish for more? Or is there something else you'd have me do? You ask that I step down. Only a Versailles by blood is eligible to head the family, and also quite adaptable, I'm sure. You missed your chance. Before I forget, Tell me. I'm ready. From this day forth, you are free. I'll remember that. Will you tell the others? I've spent so long preparing for this day. A few more will hardly make a difference. More tea before you go. เอ๊จบแล้วเว้ยจบแล้วครับสำหรับ1พ่องดิ 2.2 จบแล้วจบแล้วเว้ยโอ้บทนี้โคตรดีและนานด้วยนานนะดี บทโคตรดีแต่นานไปหน่อยแต่เป็นการนานที่ดีเป็นการนานที่ดีมากจบสักที very good เนี่ยครับแล้วจะมาทำให้กูทำไงไม่ให้กูเรียกที่จะไม่ให้กูเรียก MC ว่าซองจีดู Would you like a fun game between the two มัน of คือ us? พี่ซอง โอ้นี่ไงดาบแจกดาบสวยโว้ยดาบสวยนะเนี่ยดาบนั้นเอาใส่ให้ MC นะ MC ธาตุลมมันก็ต้องใส่อะเนาะใส่ให้ MC นั่นแหละใส่เฉพาะธาตุลมนะเฉพาะตอนที่พี่แกเป็นธาตุลมตอนนี้คือเราอัพได้ใช่ไหมอัพได้ ก็คือ MC เป็นธาตุก็คือตอนนี้ MC เราได้ธาตุลมมาแล้วต้องใช้ดาบนั้นแต่ถ้าเปลี่ยนถาดอ่ะก็ต้องเปลี่ยนดาบตอนนี้เราใช้นี่ไงท่ายิงคนละแบบโอเคเข้าสู่ธาตุลมก็ต้องเปลี่ยนด้วยสวิตจิไหนๆก็มาใช้แม่งเลยธาตุลม ใช้แม่งเลยแล้วกันธาตุลมให้เล่นเซตฮิลนะเซตฮิลลิ่งไม่รู้ว่าอย่างไงกดตัวเซตที่ใส่แล้วก็ซักเจสเป็นธาตุลมที่ว่ามันเป็น10%นะเพราะเซตฮิลควรจะใช้น้อยเซตฮิลควรจะใช้น้อย
แต่มันดี น้อยแต่ดี แต่จะใช้เป็นธาตุหลักก็แล้วแต่ธาตุหลักก็คือธาตุลมแหละเอาไว้ตีดาเมจ โอเค ได้เวลาเปลี่ยนเซต อืม ใช่แล้ว เดี๋ยวอัปเกรดอะไรก่อน ได้มาก็ต้องใช้เลย ไม่พอก็ปล่อย ไม่พอ รู้ ก็ ว่าเขา ปล่อย ทราบว่าคุณคือส่งกินอูที่ไปเคลียร์ดันเจียนเมื่อกี้หรือเปล่าครับ คิวลิงนี่ไง ไลฟ์16ตัวค้อนเต็มเลย พยายามอย่าเพิ่งอัพนะใส่ไปก่อน เราจะไปดับทองกัน มีแค่นี้แฮะที่เหลือซ้ำหมดเลย ที่เหลือซ้ำหมด อันนี้คืออะไรนะเล่นอ๋อนี่มันของธาตุนี้ นี่ไง ตัวเนี้ย ใช้ดิ โอ้โหเฮียนะ ใช้ไปดิตัวพี่เนี่ย พี่หล่อเท่เนี่ยพี่อยาก เป็นเซตที่ได้ไม่ตกเลย no หมายถึงเซตรอออฟเซตมันอะเซตไม่ตรงเลยเย้ออกค่าคอมมันในนี่ ลองหน่อยดิ Hopefully this helps. ตีไม่ค่อยแรง ตีไม่ค่อยแรง เดี๋ยวดูไอ้แท็ก ลมมันจะตีไม่ค่อยแรง อ๋อ Let me be there for everyone as we head toward our shared future. งั้นพี่ว่าใช้ธาตุเดิมดีกว่า อันนี้แล้วแต่เราจะสะดวก พี่ว่าใช้อันเดิมดีกว่า ถ้าตอนนี้พี่ว่าใช้ของเดิมดีกว่า ดีที่สุดละ ใช้ของเดิมแล้วกันง่ายดี เพราะว่าหรือจะอัพเลยดีสนับตำแหน่งหน่อยดีกว่า เอาไว้อยู่หน้าสุดเลย หรือจะธาตุลมดีเรื่องไม่ถูกเลย แต่ของตอนนี้ยังไม่เยอะมาก ของตอนนี้ยังไม่เยอะมาก ทางผมก็ยังอัพไปถึงไหนเลยถึงจะไปเล่นผ่านลมก็ตามนะ ใช้ไปเถอะโอ้ยพี่อะโว้ ผมมีพี่กิกาแชท yes แต่ชอบจังหวะดบฟันชอบมันเท่ ชอบชอบดีว่ะเฮ้ยเปลี่ยนโทนเพี้ยเลย เดี๋ยวยังมันตีไม่ค่อยแรง Hopefully this helps. งานแน่ซัมมอนโอ้โหแล้วฟันลงโคตรเท่เลยโคตรเท่เลยครับพี่ไหนมีอะไร
อ๋อใช่ลืมไปเลย ลูกเต่ามหัศจรรย์ลูกเต่ามหัศจรรย์ลืมได้ไงไปโอเคน่าจะหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตอนนี้ในเรื่องก็หลังจากนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องรองแล้วถ้าเกิดจะไลฟ์เพิ่มนะในเรื่องรองที่มีเพชรฟรีถึงเส้นชัยเรา7โอเคเคลียร์ตอนนี้อาจจะยังไม่แรงมากแต่ภายในภาคหน้าแรงแน่นอนเอามาว่าเราต้องเป็นพี่สองพี่ว่าก็คงใจธาตุลมแหละชอบคอมโบดีชอบจังหวะการหลบการนั่นนู่นนี่การไปทำเราต้องเป็นซองจิรู yes เราต้องเป็นพี่สองเราต้องแข็งแกร่งดุจพี่สองเบียวเข้าไว้ไม่มีใครสอนหรอกแต่เบียวเข้าไว้เบียวไม่ยามจำเป็น 1,841แรงทั้งหมดสิตอนนี้มี35ลูกอีก5ลูกได้40โลเป้าหมายคือ80โลอีก7วันกับ12ชั่วโมงก็ประมาณ12อัปเดตโอเคอย่างน้อยที่แน่ๆคือโจโจมี10ลูกถ้าตีไปตอนนี้ไม่แน่ใจวะอย่างน้อยขั้นต่ำสัก50-60ลูกอะบวกของฟรีด้วยที่เหลือก็เป็นพวกเควสลองเนาะ140-100เดี๋ยวไอ้พวกนี้ก็เผลอๆก็อาจจะหลังกล้องอย่าดูกันแต่ที่แน่ถ้าเกิดเป็นพวกในเรื่องรองนี้คือบอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะทางผมอาจจะเน้นสคริปต์ซะส่วนใหญ่นะบอกไว้ก่อนเพราะว่าพี่เกียจอ่านพี่เกียจอ่านอันไหนที่ไม่ใช่ในเรื่องหลักกูไม่อ่านอย่างอย่างนี่ก็ไม่เอาน้อยเกิน20ก้อนเลอะเทอะน้อยยังไม่ต้องดูบางเควสดิให้40ก้อน10เนี่ยโอ้เควสฟ้าโคตรเยอะเลยเควสฟ้าโคตรเยอะเลยเยี่ยมไปเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Wuthering Waves เนื้อเรื่อง 2.2 ก็ราวๆประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะครับก็โหโคตรมันมากสำหรับการเล่นเนื้อเรื่องของ 2.2 ก็เจอกันใหม่ในเนื้อเรื่องของอะไรนะ 2.4 ใช่ไหม 2.4 ก็รอไป12ก็เห็นมีคนบอกนะว่าอัปเดต12นี้ใช่ไหม12มิถุนายนโอเคก็พรุ่งนี้ถ้าเกิดไลฟ์ก็ตามนั้นก็มันคือการไลฟ์ชิวๆแล้วกันนะตามผมก็อาจจะมีการสคริปต์อาจจะมีอ่านนิดนึงแล้วก็สคริปต์ไปคือต้องบอกก่อนมันจะไม่ได้เหมือนกับเรื่องหลักนะบอกไว้ก่อนเรื่องหลักมันยังมีอ่านนะบอกไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดเป็นเควสลองคือกูไม่อ่าน ไม่อ่านนะจ๊ะโอเคก็ไป
ไปแล้วครับผมไปแล้วนอนเหนื่อยแต่คุ้มค่ากับการเล่นมากโอเคไปแล้วผมบ๊ายบายครับ See you yes